Пу чылда Моисей Романовичтің танығлығ чылы, изен-хазых полған полза, ағаа 80 час толарҷых, ағаа чарыдылған мероприятиелер чыл тооза иртіріл парирлар. Пу наада аның чыындызының презентациязы иртті, сірер аны тимнеезер. Пу тоғысха че кӧп тус киректелген ме, хайди тоғыс парған? Но сынап чоохтаза, пу чайаачылар туразының тоғызы, анда амғы туста директор полча Бурнакова Надежда Афанасьевна, ол аның сағызы ниме, мин пілбинчем, кем аны ниме иткен. А мында ол мині хығырып алып, паза Нина Семеновна Майнагашеваны чізе, и піс килген хайди-да ол киндені киптеп кӧргебіс, ниме. А кинденің киптелгені хайдағ полған, хайдағ сағызы, ӧӧн сағызы. Анда кӧзіт пирерге кирек полған аның пасталған чолы паза, хайди тигі ол чайаачы сағызы хоостыра пӱткен сағызы. Аннаңар анда пасталча кибелістернің пастағы чыындының, я, аның ортазында поэма парча, аның иң соонда аның кибелістіг романы. Ахча кӧп ле нимес, анаң и пілдістіг, тарғанах страницалар чізе пу. Толызы, кинденің толызы асхынах, аннаңар прай нимені андар читкіҷе сыңдырып аларға сидік. Мында мин санапчам, пасха килкім тоғыс идерге кирек, чыындылығ кинделер киптерге кирек. Орыстап чоохтаза, собрание сочинений. Андар прай нимені кирген полза, ол матлама тоғыс поларҷых. Мин санапчам, аның мічіктері пар, я, хол мічіктері, письмолар чізе, пір аның тілбестіглері, аның пір статьялар, журналистикада нинҷе ӱр чыл тоғынған, тілбестіглер аның пір, анаң оларның чуртазында істес анда хынығ нимелер кӧп тіп сағынчам, ниме, ам даа читкіҷе материаллар анда илееде полар. А ол пір ле кізі итчең тоғыс нимес ол, аны чыындылығ кізілер, аны ӧменең, ӧме тӧстеп, ӱнетін специалисттерді чыып, хада прай итчең кізі. Анда читіҷе, онҷа кізі тоғынарға кирек, мин санапчам. Анаң алынҷа идерге кирек полар аның сӧстігін. Хайдағ сӧстернең ол тузаланған чізе. А аның че прай тоғыстарын алза, че нинҷе саналча? Мин же прай нимезінең айғаспаам. Вот, мин істескем аның кибелдірізі сарин. Аның 10 азыра кинде орыс сӧстерінең, орыс тілінең хада сыххан саназа. Но кӧріңер, пу кибелдірісте сарин кӧрзе, а кибелдіріс ниме теені, ол оңай ла формальный ниме, хайдағ строка, хайдағ ритм, я, рифманың, хайдағ сӧстер, пу тапсағлар хаталызынаң адалчатхан, нинҷе хати, я, ямб, хорей, аны ла ӱгренчеткем. Мин істеспеем аның пу хоос омалығ сағыстарын, образная система тіпчелер, я, аны мин істеспеем, кӧрбеем. Че пу даа мындағ ніске тоғыс тіпче, я, улуғ нимес тоғызах иткен, ит кӧргем кӱстенерге, я, кӱстенгем ит кӧрерге, ниме, анда даа кӧріп парған Моисей Романовичтің пу толдыразы. Ну, кӧрімге алза, пу кибелдіріс саринаң кӧрзе, орыс литературазында пу кибелдіріс оңдайын орныхтыр салған Михаил Ломоносов. Кӧрімге алза, ол чоохтаан піди, я, піске ам паза кирек ямбтаң. Пушкин кӧзіт пирген, хайди ол толдыра иділче. Моисей Романович идӧк. Ол позы чоохтапча, пазарға кирек ямбтаң, и позы ох кӧзіт пирген хайди. Ломоносов таа кӧзіткен ямбтаң пазарға чізе, че Пушкин аны толдыразын ит салған. Амды Моисей Романович позы прай толдыразын ит салған. Че ол трактат ӱнетін паспаан, алынҷа мындағ наука тоғызын чізе. Аны, аның соонаң уже, ну, мин істес кӧргем, я, хайди-да система ит кӧргем, ол ниме. Аның иткен тоғызын чізе. Ну, Моисей Романович, тіпче, пӱӱн пу телекейдегі литератураны алза, сірер кемнең, вот пу адаан кізілернең пір синде турғысчазар, я? Моисей Романович, ол ам прай чир ӱстӱн алза, ол иң таңмалығ кізі пістің мындағы регионда тіп сурсаң, я, Алтай, Тыва чоннарын и якуттарны піріктір алза, пӱрттерді дее пеер хозыбыс, я, ол иң таңмалығ кізі, ноға. Ол палғалыстығ Хан Тигір пілістері кӧрізінең. Піс мындағы чон ол Хан Тигір оңдайларынаң чуртапчатхан кізі. Піс отха пазырчабыс, я, суға, пу тағларға, я, чир-чайаанға. Андағ кӧріс хоостыра палазы, Моисей Романовичха турысчаң кізі, хайди-да мин кӧрчем, ниме, чоғыл даа тирге кирек. А пурунғы прай сани алза, хаҷан пуруннаң сығара амға читіре Моисей Романович сині чіли тілнің оңдайын хапхан кізі чоғыл. Ол муңарлапча, я. И теңнестір кӧріңер, и кемнең хада аны теңнестірерге кирек. Конечно, ол Пушкиннің синінде турча, я, хыринда, ол кӧлегі нимес аның, ол хыринда турча. Ол Шекспирнің хыринда турча, я, ол Дантенің хыринда турча, ол турча Алишер Навоиның хыринда, Низаминың хыринда. Вот андағ килкім кізілернің хыринда турча Моисей Романович Баинов. Ол андағ килкім таңмалығ кізі. А нимезінең таңмалығ, аны, мында аргументтер кӧп, піди кӧп одырза, мин пір, ікі, ӱс, тӧрт, пис, 10, 15 полған на таңманы чарыда чоохтап пирчем, нимезінең оларның олар тӧӧйлер. Ну, пір ле таңма кӧрімге алза. Моисей Романович пір чоохтанча, а ноға пістің хакас тілінің пу кибеліс чорығы андағ Ну, чарабас па піди ямбтарнаң ит саларға? И Моисей Романович аны ит салған. Аның ӱзінҷізі «Хан Тӧңіс». Ноға пірезі тіпчелер, ол алыптығ нымахты хубырып алған. Ол хубырбаан аны, хай пірезі дее сағынча. Ол позының сағызы кӧгізін, позының образный система, орыстап чоохтим, аны алып, хан, пістің алыптығ нымахтың оңдайын хай пірее сарин алып, ол хатап пас салған, ол поэма, орыстап чоохтаза, ол алыптығ нымах нимес ол. Че адалча «Хан Тӧңіс», ол ал полған аның арса полтызын, сюжет тіпчелер, я. И мин сурғам Моисей Романовичтең, Моисей Романович, мин кӧні сурғам, сірер нинҷе анда хозып алғазар? 80 процент ол тіпче. Мин адирчам 99 процент. Ну, піди, мындағ ойын сариннаң, ойын саннар сариннаң чоохтаза. Че «Хан Тӧңіс» осхас андағ, ол килкім тоғыс аның сағызында 10-ға чағын полған, че оларны ол толдырарға маңнанмин халған, я, ирте парыбысхан чуртастаң. Ну, мында кӧріңер, поэт паза хайҷыны алынҷа пілерге кирек. Хайҷы кізі, ол хаҷан даа пір оңдайнаң нинҷе-нинҷе алыптығ нымах салар. Поэт кізі пір оңдайнаң хаҷан даа нинҷе-нинҷе алыптығ нымах салбас. Ол паза паспасчых алыптығ нымах. Ноға, ну, ол хаталчатхан система, ол, ну, ойын пазында чарир, но уже чайаачы кӧрізі хоостыра уже кирек чоғыл аны идерге. А ноға ол «Хан Тӧңісті» пасхан, я? Ну, аны типче тӧртінҷі таңмазы. Ағаа кӧзіт пирерге кирек полған, пурунғы кибірнің оңдайларын ол тут полчатханы, ол піди теен. Мин, хайҷылар, мин сірер синінҷе пас полчам, ит полчам. Че сірер мин синінҷе ит поларзар ба, чох па? А мин кибелістіг роман пас салғам ещё. А сірер аны ит поларзар ба? Хайҷылар чох, ит полбастар аны. Аны поэт ла итче. Моисей Романович, мындағ илбек поэт тее полза, сірер аны пасхазынаң че пір синде турғысчазар, че пістің чирібісте ағаа хайығ, че пӱӱн кӱнде хайдағдыр пірдее хумартхы тас чоғыл, паза пасха даа нимелер иділбинче, вот, а Пушкинге мында пістің памятниктер пар, вот аны хоостыра сірер ниме сағынчазар? А мында пу Пушкиннің пу скверик пар тінзе, хайда турча аның хумартхы тазы. Анда, пілдістіг, Моисей Романовичні турғыс саларға кирек хайди дее. Аны кем идерге кирек? Піс, тадарлар ла, ит поларбыс аны. Піске чарыда чоохтап пирерге кирек, ноға аны турғыс саларға кирек. Пасхазын нимес чізе. Пістің пасха даа чайаачы кізілер парлар. Че ноға Моисей Романович? Моисей Романовичнің синін, ну, пістің чир ӱстӱндегі пасха кізілернің синінде турыстыра, тиң турыстыра кізі, аны пурнада ведь ӱлгӱлерге сирт поларға кирек. Пу халғанҷы чыындыны сірер Нина Семёновна хада піди пір чӧпке киліп пасхали адап салғазар, ноға адаңар андағ сағыс тӧреен? Ниме пирче ол? Ну, мында, сынап чоохтаза, аны адаан Нина Семёновна, мин адабаам, ниме, ну, мин пазох чоохтапчам, анда тарғанах, кинденің толызы тарғанах полған, аннаңар прай нимені андар сыңдырып аларға сидік полған. Че андағ даа полза, пу киндені алған кізі хығырып, я, ол хайдағ сағыс позына кӧрер, хайдағ ниме киндеде кӧр полар. Ол кӧрер, я, пастағы кибелістер пазыл парған силлабик оңдайынаң, я, пір мындағ оңдайлар, анда коммунизм идеязы чоғыл, ну, нимезі хынығ, пида хынығ, ол туста, я, поэтке сабғазы полар ӱчӱн ӱлгӱ идеологиязын махтап, аны чоохтирға кирек полған. Моисей Романович анда пірдее чоғыл. Анда комсомолға пар, анда хайди-да, че ол аны иди пасча, анда чир-чайаанның тынызы. Піди чоохтаза, ол прай піди пілдірче, я. Ол пастағы чыындыда кӧрінче. Анаң ікінҷі чыындыда пурунғыдаңар, пурунғы ол поэманаңар, нимезі, кемзі піс, хайдаң килгебіс. И поэт кізі аны чоохтап кӧрче. Ӱзінҷі нимезінде кизегі пу кибелістіг роман, поэт чоохтапча, кӧріңер, тадар кізі, тадар тілі хоостыра, киптепче ямб кӧглері пастыра, я, чир ӱстӱндегі Пушкин синінҷе оңдайлығ роман. Ноға роман, анда 3000 азыра строка, я. Ну, ол алынҷа чох, мында кӧрерге кирек, хай піреелер кӧрчелер пу объёмның, орыстап тіпчелер. Ну, 3000 азыра строка ол тың на кӧп нимес романға, я. Че андағ даа полза ол роман, ол тіл аймағы анда пар, стиль аймағы пар, ол анда кӧрерлер, кізі кӧр полар, тахпахтар пар анда, анда частушкалар пар, я, хакас тілінең иділген частушкалар. Анаң анда драма, пу тілі пар, драматургия тілі пар. Анаң пар, ну, ол прай алыптығ нымах оңдайы пар анда, ол прай киптел парған ямб системазында. Хоостыра анда, мында ещё хайдағ ниме чоохтирға кирек. Евгений Онегин, пу тиңнестір алза Пушкинні, ноға Пушкинні сыбыра тиңнестірерге кирек, Моисей Романович позы сыбыра позын Пушкиннең тиңнестірҷең. Сыбыра. Ол Пушкин аның оппонент полған, орыстап піди чоохтаза. Анда Моисей Романовичтің романында пар силлабика, алыптығ нымах оңдайы паза ямб оңдайы. Пушкиннің ямб ла оңдайы, силлабика чоғыл, алыптығ нымах оңдайы чоғыл анда. Ну, вот андағ пу кибелістер саринаң мин чоохтапчам, пу тӧстіглерді чізе. Кибелістіг романда Моисей Романович кӧзіт пирген пурунғыдаң килген кибірлер пар, и амғы кибірлер, чир ӱстӱндегі поэзияның наработкалары, я, тӧстіглері парох. Оларны піріктір салған пір тоғыста. И анаң анда хайдағ таңма пар, пу кинде, кибелістіг роман прай пір чыындыда. А то ол аймах пасха сборниктерде анда пӧліл парған, ӱзінҷі сарыны пасха киндеде сығарыл парған. А мында ол пір чыындыда. Аны пірге кӧр поларға чарир, хығыр поларға. Ну, алғыс ползын, Сергей Александрович, пӱӱн пістерге киліп парғаныңар ӱчӱн, паза Моисей Романовичтің чайаачызын хысхаҷахти даа полза чарыт пирген ӱчӱн, анымҷохтар. Сірерге алғыс ползын. Че.